Betv diuh lingc. Betv diuh lingc se siev duqv ganh. Benx lingh wuonh bieiv nyei mienh, mbuo oix zuqc siev duqv mbuo ganh. Gong-Zoh Sou 26 zaang 19 yiemc. Yietc dauh siev duqv ganh nyei nyungc zeiv mbuo haih buatc yiem Baulo nyei maengc. Baulo ninh benx yietc dauh siev duqv ganh nyei maengc, mv baac ndaangc naaic ninh benx yietc dauh waaic haic, orqv haic, cunv haic nyei mienh. Njang hnoi mbuo mangc taux 10 dauh bieiv zeiv nyei longx nyei kuv nyungc zeiv, mbuo haih mangc muonc taux Baulo nyei jauv. Mv baac naaiv cou-cou nyei gorngv ndaangc liuz, njang hnoi mbuo daaih gorngv nqa'haav. Baulo yiem Tin-Hungh tiuv ninh nyei maengc daaih, ninh gengh maiv faaux funx ninh nyei ziangh hoc, ninh nyei qaqv, ninh nyei banh zeic, ninh nyei zinh nyaanh yietc zungv ninh gengh longc weic kuv fienx nyei gong. Ninh gengh siev duqv jeiv haic. Hnangv naaic mbuo benx bieiv zeiv nyei mienh, maaih qangx mbuo zuqc siev duqv mbuo nyei m'njormh jaax, siev duqv mbuo nyei m'njormh jaax, siev duqv mbuo nyei zinh nyaanh, siev duqv mbuo nyei qaqv, siev duqv mbuo nyei zingh nyeic bun Tin-Hungh. Yie ganh yie mv maaih haaix nyungc longx lorqc, mienh muoz-doic. Yie mv maaih haaix nyungc longx. Mv baac yie tov mbuox mbuo, yie daaih naaiv haaix zanc yie cuotv guoqv daaih zoux Ziouv nyei gong, maiv maaih haaix dauh cingv nyaanh yie, maiv maaih haaix dauh tengx yie maaiz cin-ndaix zinh, maiv maaih haaix dauh tengx yie liuc leiz yie jauv dauh longc mueiz qiemx zuqc longc nyei. Yie ganh ziex hnyangx nyei zornc zornc, zanv zanv zanv, nzepv nzepv duqv mbu'ziex daaih. Taux ziangh hoc yie mbuo i hmuangv ganh longc yie mbuo nyei zinh cuotv jauv daaih naaiv. Maaih qangx yie mbuo gaav jienv zaeqv daaih, gaav zaeqv maaiz cin-ndaix piux, gaav jienv zaeqv daaih, nzuonx nyei ziangh hoc maiv hiuv duqv gorngv nzuonx taux biauv mingh, biauv-hlaax taux, mingh haaix duqv zinh nyaanh daaih jaauv biauv-jaax, fai douz-jaax taux Meiv Guoqv deic-bung naaic nyungc-nyungc oix zuqc cuotv zinh. Mbuo bungx douz zieqc, lungh ndorm mbuo yietv bungx douz zieqc nyaanh, ninh mbuo jiez gorn funx jienv nyaanh mingh. Mbuo longc wuom, meih longc zaanv wuom, longc tongv wuom, ninh mbuo jiez gorn funx jienv nyaanh mingh. Meih longc camv, hlaax dorng meih oix zuqc cuotv camv. Meih longc zoqc, hlaax dorng meih oix zuqc cuotv zoqc. Dangh douz liemh jienv la'fapv. La'fapv yie mbuo guangc naaic, ndau wuov nyei yietc hlaax yietc hlaax nyieqc ninh mbuo daaih siou zinh. Weic zuqc yie mbuo zorqv la'fapv an jienv gaengh ndaangc, janx dorh domh cie jiex jauv daaih tengx yie mbuo siou la'fapv mingh. La'fapv yaac oix zuqc cuotv zinh. Hnangv naaic, za'gengh maaih qangx qiemx zinh nyaanh camv haic, daaih zoux Ziouv nyei gong nzuonx mingh mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor duqv nyaanh daaih jaauv deix ga'naaiv-jaax fai biauv-jaax. Mv baac Tin-Hungh mv bungx guangc yietc nzunc. Haaix zanc yie mbuo nyei nyaanh nzengc, Tin-Hungh ganh bun mienh fungx nyaanh daaih bun. Maaih qangx duqv zipv ninh mbuo fiev benx nyaanh daan fungx daaih taux biauv daaih bun. Mv hiuv duqv gorngv yie zungv zoux haaix nyungc bietv mv deix nyaanh, zoux nyungc youc mv deix nyaanh bieqc daaih tengx. Yie mbuo siev duqv lomh lui-mbuoqc houh-mbuoqc zoux Tin-Hungh nyei gong, dongh yie mbuo dangh donx yie mbuo nzengc nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh dinh bun. Nzunc nzunc gengh buatc Tin-Hungh hnangv nor ziepc zuoqv hnyouv haic dinh bun. Hnangv naaic, mbuo siev duqv jeiv weic Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix dinh bun mbuo, oix ceix fuqv bun mbuo, dongh mbuo ndortv fai mbuo caa zuqc nyei buonc. Baulo yietc dauh ninh siev duqv jeiv haic bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh ziouc longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yiem se gorngv mbuo zimh Baulo nyei maengc, mbuo ziouc buatc ninh siev duqv ninh ganh yiem ziex norm ziex norm dorngx. Maiv gunv ninh zunh kuv fienx zuqc mienh zorqv ninh wuonx jienv ndiev loh, ninh yaac fiev fienx daaih orn hnyouv mbuo, fiev fienx daaih orn hnyouv jiu-baang. Hnangv naaic mbuo gengh buatc Baulo benx yietc dauh siev duqv jeiv haic nyei mienh. Mbuo haih doqc yiem ziex norm dorngx, hnangv Fi^lipv^poi da'3 zaang da'7 mingh taux da'8 yiemc, mbuo buatc Baulo maaih ziepc zuoqv nyei liuc leiz Ziouv paaiv ninh zoux nyei gong. Ninh gengh maiv pienx Tin-Hungh. Yie yietc nyungc yie buangh caux zoux bieiv nyei mienh, yie haih mbuox ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo tov yie mingh njaaux Ging-Sou, mingh zunh doz, yie maaih nyei ziangh hoc yie haih bun duqv nyei ziangh hoc, yie gengh maiv haih pienx ninh mbuo. Yie gorngv yie haih pienx meih mbuo duqv nyei lorqc, mv baac yie maiv haih pienx Tin-Hungh. Yie gamh nziex maiv pienx Tin-Hungh. Maaih deix hiuv nyei, ih hnyangx yie cuotv guoqv daaih, yie maiv funx jienv daaih njaaux haaix nyungc. Ba'hnyangx koi wuic yiem Taiv Nguyen Saengv, maaih mienh muoz mingh wuov kauv hoqc, yaac jiex Taiv-Guoqv mingh aengx koi mienh lunx mienh, koi cai-doix wuic yiem wuov. Mingh haiz yie kungx njaaux Ging-Sou zunh doz, njaaux Ging-Sou zunh doz. Ih hnyangx yie mbuo nyei hmuangv dingc daaih gorngv yie mbuo gengh mingh nziaauc hnangv. Maiv njaaux Ging-Sou, maiv zunh doz, gengh mingh saau nziaauc mangc mungv, mangc deic-bung, mangc mienh muoz hnangv. Mv baac mienh muoz yietv duqv zipv fienx gorngv yie daaih naaiv Janx-Zei Guoqv liuz, ninh mbuo ziouc mbuox yie gorngv, meih daaih nor, tov meih daaih mangc yie mbuo jiu-baang, tov meih daaih njaaux Ging-Sou bun haaix yiemc haaix yiemc mienh. Liuz haiz ninh mbuo tov nyei jauv lengc jeiv nyei yunh hiaang youz. Haiz ninh tov nyei jauv ziouc bun yie jangx zuqc yie haih nzaeng qiemx yie nyei ziangh hoc, maiv bun Tin-Hungh longc, maiv bun jiu-baang longc, aengx mingh saau ndiev mungv saau ndiev janx-dorngx duqv nyei. Mv baac yie maiv haih pienx Tin-Hungh mv duqv. Weic ninh, meih mbuo nyei bieiv zeiv tov nyei, yie ziouc laengz zorqv yie mingh a'nziaauc nyei dorngx, mingh a'nziaauc mungv nyei qangx daaih bun jiu-baang. Naaiv mv zeiz yie zoux duqv gauh longx. Naaiv mv zeiz yie maaih haaix nyungc kuv nyungc zeiv, mv baac yie kungx taan bun mbuo gorngv, mbuo siev duqv mbuo nyei buonc, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh nyeic bun Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh oix tipv bun mbuo gauh camv jiex dongh wuov mbuo haih duqv zipv nyei buonc. Mbuo aengx zuotc Baulo, mangc jienv Baulo gorngv nyei, Baulo hinc nyei maengc maaih ziex norm dorngx. Ninh biux mengh cing nyei bun mienh camv hiuv duqv gorngv ninh dingc hnyouv zoux nyei gong, ninh maiv tiuv hnyouv. Ninh dingc hnyouv zoux nyei gong, ninh maiv tiuv hnyouv mangc jienv wuov zoux. Da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc mbuo yaac haih buatc hnangv naaic. Mbuo yaac haih buatc Yietv Ko^lin^to da'juov zaang 19 mingh taux 12 yiemc. Ninh hiuv duqv hnangv haaix nor yiem horpc fai puix duqv horpc leiz, ninh ziouc ei jienv wuov mingh. Ninh mingh caux mienh jiu tong, ninh ei mbuo mienh nyei leiz. Ninh mingh caux Janx jiu tong, ninh ei Janx nyei leiz. Ninh bieqc mienh nyei biauv, hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei leiz-fingx hnangv haaix nor, ninh yaac ei wuov. Ninh maiv zoux dorngc, maiv ziqc zuiz Tin-Hungh. Hnangv naaic Baulo maaih ziex nyungc longx haic nyei maengc njaaux taux mbuo. Daaih, da'juov diuh lingc. Da'juov diuh lingc bun taux mbuo lingh wuonh bieiv zeiv nyei mienh se maaih horpc fim dongh eix. Maaih horpc fim dongh eix. Zoux bieiv nyei mienh se benx ceix horpc fim dongh eix nyei mienh yiem da'yietv ganh nyei hmuangv doic, jiex daaih yiem jiu-baang, aengx jiex mingh bun taux maiv gaengh sienx nyei mienh duqv buatc. Se gorngv mbuo benx sienx nyei mienh, mbuo benx bieiv zeiv mienh, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo nzaeng jaax, ndorm zinh nziouv hmuangx meih henv meih ngaatc aax yie, yie nyei nyaah ngau ndaauv yie hlem nzunc meih. Meih maaih ndo nyungc banh zeic meih zoux daaih bun yie, yie aengx lorz ganh nyungc banh zeic aengx zoux nzuonx bun meih. Mbuo ziang naaic maiv haaix nyungc lengc jeiv aqv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, bieiv zeiv nyei mienh maiv horpc zuqc benx ceux sic nyei mienh, maiv horpc zuqc benx cuoqv sic nyei mienh, mv baac horpc zuqc zaangv baengh orn, ceix baengh orn nyei mienh. Jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic. Jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic. Ging-Sou duqv paaiv mbuo yiem E^fe^so da'feix zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix. Gorngv benx meih mbuo ganh nyei Ging-Sou nor, meih mbuo mbiuv jienv yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Yiem naaiv maaih waac njaaux mbuo camv gau. Tin-Hungh heuc mbuo daaih zuotc ninh nyei nyungc zoux, oix mbuo yiem maanc sic, maiv gunv mbuo buangh zuqc nyei sic hlo sic faix, hniev deix heng deix, yiem maanc sic longc suonc hnyouv, longc noic zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Aqc duqv bun mbuo baamh mienh zoux. Mbuo baamh mienh naaic, mbuo hnamv nyei mienh naaic, dongh hnamv mbuo wuov deix nor, mbuo hungh hec nyei hnamv nzuonx, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo hnamv mienh, mienh maiv hnamv mbuo, mienh hemx mbuo, mienh zioux mbuo, mienh zoux longx bun mbuo nor, heuc mbuo aengx hnamv ninh mbuo naaic haih zoux duqv nyei fai? Aqc gau, gengh aqc haic. Weic zuqc mbuo baamh mienh mun siepv longx aeqv, aqc. Mun naaic, mun siepv gau, longc ziangh hoc lauh gau cingx daaih haih longx faaux. Naaiv sienx benx mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Da'faam, oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Weic haaix diuc? Weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Mbuo buatc Ging-Sou, mbuo zaah mangc Ging-Sou. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh lengc jeiv ginv cuotv daaih nyei mienh. Mbuo oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc daaih nyei ziangh hoc, heuc daaih nyei mienh. Tin-Hungh heuc meih benx bieiv, Tin-Hungh heuc meih benx die, Tin-Hungh heuc meih benx maa, Tin-Hungh heuc meih benx auv, Tin-Hungh heuc meih benx nqox. Oix zuqc yiem horpc Tin-Hungh bun meih maaih nyei gong-buonc, maaih nyei gong-ginc, mv dungx bungx ndortv. Daaih mbuo aengx buatc Ging-Sou heuc mbuo nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Mbuo aqc duqv hnamv mienh, gengh aqc duqv hnamv mienh, hoqc jiez gorn hnamv ganh nyei hmuangv doic ndaangc, hoqc jiez gorn hnamv ganh nyei domh mienh diex maac ndaangc, liuz mbuo haih hnamv jienv, hnamv jienv jangv jienv mingh. Daaih Ging-Sou aengx mbuox mbuo, laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Da'faam yiemc, laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, jiu-baang mienh gengh maiv horpc zuqc nzaeng jaax. Mbuo mingh zoux leiz-baaix, domh nzoih njien-youh orn-lorqc nyei mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih deix mienh mingh zoux leiz-baaix, hiuv duqv gorngv wuov dauh lov mingh zoux leiz-baaix ih hnoi nor, yie mv mingh oc. Da'faanh yie hiuv duqv gorngv wuov dauh mienh mingh zoux leiz-baaix nor, yie daaih mv mingh aqv. Yie maiv oix buatc ninh nyei hmien. Yie maiv oix haiz ninh nyei qiex. Maaih mienh hnangv nor mingh zoux leiz-baaix nyei, mv baac da'faanh wuov dauh mienh, wuov deix mienh, wuov guanh mienh maiv dungx yiem nor, yie mingh zoux leiz-baaix duqv nyei. Da'faanh wuov dauh mienh, wuov laanh mienh, wuov guanh mienh yiem jienv nor, yie maiv mingh zoux leiz-baaix. Mbuo ziouc dorngc naaiv yiemc Ging-Sou mi'aqv. Mbuo ziouc naaic maiv haih laanh caux laanh baengh orn nyei yiem aqv. Maiv haih aqv. Maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv za'gengh nzueic haic, za'gengh nzueic haic. Yiem tin-dorngh yietc zungv fin-mienh horpc fim dongh eix nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen jiu-baang yaac horpc zuqc horpc fim dongh eix nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem ziex norm dorngx Ging-Sou njaaux mbuo taux oix zuqc horpc fim dongh eix nyei yiem. Mbuo haih buatc Gong-Zoh da'nyeic zaang, Gong-Zoh da'feix zaang, Gong-Zoh da'hmz zaang, da'luoqc zaang, 12 zaang, 13 zaang, 15 zaang, maaih ziex norm dorngx njaaux mbuo taux horpc fim dongh eix nyei yiem, lengc jeiv nyei bun taux zoux bieiv zeiv nyei mienh. 10, nqa'haav laai wuov diuh lingc, nqa'haav laai wuov diuh lingc, maaih fu-sux nyei hnyouv caux maaih fu-sux nyei lingh wuonh. Matv^taai Sou 20 zaang 26 mingh taux 28, njaaux mbuo taux maaih fu-sux nyei hnyouv caux fu-sux nyei lingh wuonh. Zien fu-sux nyei hnyouv, zien fu-sux nyei maengc caux lingh wuonh se biux mengh yiem Ziouv Yesu mi'aqv. Longc jienv haic nyei maengc bun taux lingh wuonh bieiv nyei mienh se oix zuqc zuotc yiem Yesu daaih. Njang hnoi mbuo maaih qangx mingh mangc taux 10 dauh lingh wuonh bieiv nyei maengc, mbuo haih buatc deix taux Yesu dongh haaix dauh, Yesu maaih haaix nyungc longx nyei bieiv zeiv maengc daaih bun mbuo zuotc yiem naaic daaih. Buatc dongh Yesu zuqc zorqv nyei ziangh hoc, ninh buangh zuqc sic, ninh buangh zuqc mienh zoux doqc zoux hoic ninh, ninh haih jaauv nzuonx. dongh Yesu zuqc maaic, zuqc dorh mingh dingc siouc kouv nyei ziangh hoc, Yesu zien-zien ninh maiv zuqc siouc kouv. Zien-zien Yesu haih mbuox yietc dauh fin-mienh mietc nzengc yietc zungv ninh nyei win-wangv, dongh oix dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax wuov deix wuov. Yietc dauh fin-mienh njiec daaih liemh zeih zorqv m'deix win-wangv daix daic nzengc, duqv nzengc. Mv baac Yesu zungv mv zoux hnangv naaic. Yesu maaih fu-sux nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yesu gorngv ninh daaih baamh gen maiv zeiz daaih lorz mienh fu-sux ninh, mv baac ninh daaih fu-sux mienh. Yesu hinc cuotv ziex nyungc longx haic nyei maengc bun mbuo. Ninh maaih ziepc zuoqv hnyouv bungx laangc Tin-Hungh, ninh nyei Die, ninh nyei Diex paaiv ninh nyei gong, ninh gengh ziepc zuoqv nyei ei jienv wuov zoux. Mbuo benx bieiv zeiv nyei mienh, jiu-baang paaiv mbuo nyei gong benx buonc Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei gong, ziepc zuoqv nyei zoux. Yesu zipv paaiv daaih nyei waac, ninh gengh mv bungx ndortv yietc nyungc, ei jienv wuov zoux. Tin-Hungh mbuox ninh, meih oix zuqc benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh. Ninh hiuv duqv gorngv maiv zeiz hungh hec. Ndaangc ninh zuqc mienh ndoh ninh dorh mingh ding nyei ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh hiuv duqv gorngv naaiv zaanv wuom za'gengh hniev haic. Naaiv norm zaanv naaiv gengh hniev haic, ninh maiv haih zoux mv duqv. Ninh mingh lengh nyei caux Zaangc Diex gorngv waac. Mbuo buatc nyei yiem Ging-Sou, Yesu nzauh gau, ninh haiz gorngv, yie nyei baamh mienh nyei buonv-sin naaiv, yie hnangv haaix nor haih diev duqv mv bei? Yie hnangv haaix nor haih diev duqv hingh mv bei? Ninh mbuo oix kuei mv bun hnaangx yie nyanc. Ninh mbuo oix zorqv yie ndoh jienv. Ninh mbuo oix zorqv ndau wuov nyei hlieqv-njimv daaih caeqv, ciqv muoc daaih zaaux nyei m'nqorngv baqv bieqc yie nyei ndopv, nziaamv cuotv siqv nzengc. Ninh mbuo oix mbaix yie nyei hmien, ninh mbuo oix nzuei yie nyei m'nqorngv, ninh mbuo oix aapv yie ndaam ziepc nzaangc jaax, hniev gau mv fungc aqv, faaux Go^laqv^go^taa Mbong naaic maiv zeiz hungh hec. Ziepc nzaangc jaax naaic za'gengh hniev haic, yietc dauh mienh ndoh jienv aapv faaux Go^laqv^go^taa Mbong naaic maiv zeiz hungh hec. Liuz aav dangh mingh taux wuov aengx zuqc ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax ndiux jienv yiem wuov ndaamv-lungh. Yesu hiuv duqv gorngv baamh mienh nyei sin, baamh mienh nyei qaqv naaic gengh ninh zoux mv duqv aqv. Ninh mingh caux Zaangc Diex gorngv waac, daux gaux, hniev hnyouv cuotv hanc, camv gau maaih nziaamv zorpc jienv yiem hanc cuotv daaih. Ninh nzauh gau gu'nyuoz mba'nziu siangx mbaaix, mba'nziu siangx nzaeqv, maaih nziaamv gan jienv Yesu nyei hanc cuotv. Ninh daux gaux mbuox Zaangc Diex, se gorngv Zaangc Diex haih simv duqv nor, yie tov simv nqoi naaiv norm zaanv, yie haiz hopv maiv duqv. Mv baac Zaangc Diex aac, mv dungx ei yie nyei eix oc, ei Zaangc Diex nyei eix hnangv. Mbuo benx Ziouv nyei bou, maaih ziex nyungc jiu-baang paaiv bun mbuo zoux nyei gong, maaih deix naaic hniev gau, mbuo haiz mingh maiv duqv lorqc, haiz zoux maiv duqv lorqc. Se gorngv mbuo maaih i hmuangv nanv jienv buoz, haiz nqox mau njiec, auv haih gorngv orn hnyouv waac bun nqox. Haiz auv mau njiec, nqox haih caengx auv, haih gorngv orn hnyouv nyei waac kuinx ninh. Meih ganh zoux mv duqv, yie hiuv nyei, mv baac yie oix dengv jienv meih zoux. Mbuo zoux, mbuo nyei qaqv maaih mbu'ziex, mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv bun Tin-Hungh mbuo wuov. Sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix borqv mingh, hnangv Ziouv Yesu ndaam jienv ziepc nzaangc jaax faaux Go^laqv^go^taa Mbong. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yesu mingh ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, mingh gau maiv taux dorngx. Mingh gau maiv taux dorngx. Faaux Go^laqv^go^taa Mbong, juiz hniev, juiz gengh, mbong gengh juiz haic. Ziepc nzaangc jaax yaac gengh hniev haic, mingh mv duqv, ndau wuov nyei janx-baeng fitv ninh nyei diqc daanz, aapv ninh mingh, nyorng jiez sin daaih ndorpc njiec, nyorng jiez sin daaih aengx tor jienv ziepc nzaangc jaax mingh i jiex zaux daaih mau njiec, hanc cuotv nzengc, maiv maaih haaix nyungc, aengx king njiec ga'ndiev nyei mbong. Janx-baeng aengx zorqv biaav-bin fitv ninh, aengx aapv ninh jiez sin daaih ndaam jienv ziepc nzaangc jaax aengx mingh gau Yesu nyei qaqv nzengc, king njiec ga'ndiev ndau. Yesu maiv haih jiez sin aqv. Fitv ninh mbu'ziex nzunc ninh yaac maiv haih jiez sin aqv. Tin-Hungh buatc Yesu nyei qaqv nzengc, bun Simon, yietc dauh henv nyei m'jangc dorn, mingh zoux gong henv nyei mienh, taux wuov daaih, janx-baeng aapv Simon tengx Yesu dorh ziepc nzaangc jaax mingh taux gu'nguaaic Go^laa^ko^taa mbong ningv. Liuz zorqv Yesu mingh ding jienv wuov. Yesu hiuv nyei. Ninh faaux mv diuh Go^laa^ko^taa mbong maiv taux aqv. Ninh nyei qaqv nzengc aqv. Ninh oix king njiec wuov nie-mbung aqv, hnomv nie-mbung aqv, king njiec nie-mbung domh da'nqopv nyei tauv nyei qiex, nie-mbung maaih mbu'ziex sorqv bieqc mba'zorng, sorqv bieqc nzuih nzengc. Ninh hiuv nyei. Norm zaanv maiv zeiz hungh hec bun Yesu hopv. Yesu hiuv nyei. Ninh mingh zoux taux ninh nyei qaqv nzengc. Tin-Hungh aengx borng, Tin-Hungh aengx tipv, Tin-Hungh aengx bun mienh daaih tengx. Meih benx Tin-Hungh nyei bou. Meih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mingh diev jienv zoux. Meih nyei qaqv nzengc haaix zanc, Tin-Hungh nyei en liemh zeih taux wuov norm ziangh hoc daaih tengx meih, bun meih nyei gong haih zoux duqv ziangx. Yietc nyungc mbuo haih zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Yesu king hinc, maaih taux suonc nyei hnyouv. Aa deix mbuo mangc muonc taux naaiv, siev duqv ganh yiem ziex norm dorngx. Liuz aeqv, mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo yaac oix cuotv jienv Tin-Hungh nyei nyungc zoux.